Recientemente den medionan di comunicacion a sali un carta di un interesado pa cu e refineria na San Nicolas. E publicacion tawata debi n'e contesta negativo cu e interesado particular aki a ricibi for di e actual propietarionan di e refineria. Sin para keto, e posibel inversionista a manda un carta pa gobierno di Aruba. Pero na mes momento e mandatario encarga cu asuntonan economico di nos pais ta comenta riba desmantelacion di e refineria. Por lo menos un parlamentario hopi yega na e refineria tin atencion pa henter e asunto aki. Parlamentario Rasmijn ta hopi yega na e refineria mirando cu den su trayectoria profesional el a traha pa hopi aña den nos refineria na San Nicolas. E ta preocupa pa henter e situacion. Nos a bisa ku refinashon, ora bo ta wak e fule e koki, ora bo ta papia di industria di refinashon, e no ta algo zomaar, e no ta algo ku mi ta bai bende un outo òf mi ta bai bende un tienda, anto despues depende kiko nan ta bai nan ta bai depende kon nan ta maneha e tienda, nan ta gana nan plaka òf no. Refinashon, siguramente e refineria ku nos tin na Aruba kinanan e ta un refineria basta stug. Un tempu ora ku e e diferensia di preis entre krudo pisá i sour ku e e krudonan normal, nos bisa e e West Texas Intermediate por ehèmpel òf Brent, ora bo wak e diferensia entre nan, nan ta yama nan e spread, ora e spread ta halto, e ora ta kumbiní bo bai draai un refineria asina aki. Bo ta draai, bo ta haya e e krudo pa un preis hopi abou, relativamente abou lanos bisa, anto bo ta saka su ganashi kuné, bo ta proses'é, despues lokual bo traha bo ta mand'é afó i asina bo negoshi ta draai. Pero ultimamente e spread ei no t'ei, ke men e diferensia entre entre krudo pisá ku e krudonan WTI por ehèmpel, nan ta kasi meskos. Ke men ke ta trese kunele ku bo no tin e ventaha ei mas di kore un krudo pisá anto saka tòg ganashi ku su refinashon. Ke men ku e ta hopi importante pa bo sa di unda e krudo ta bin pa wak si en bèrdat bo por utilisá e refineria aki. Ta hopi fásil pa skibi un karta den nòmber di un kompania kual ta fomentá insinuashonnan fásilmente. Den e kaso aki nos ta wak e kompania ta ta yama ta yama Concord Aviation Fuels. Ke men bo sa ku e niks ta wak ku refinashon. Ke men awo i ora bo ta manda un karta, ami tambe por kohe un karta type mand'é pa prome minister bis'é ku hey mi ta more den willing pa habri refineria mi ke tur esaki. Pero bo tin ku bai wak si en bèrdat bo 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 tin manera pa ròne. Ora bo ta manda un karta asina, un proposishon asina, bo tin ku bai demostrá Dikon bo sa ku bo por ròne refineria? Kon bo ta bai ròne? Bo tin ku bai mustra di unda bo ta bai haña e krudo, pasobra ora bon pa bo haya e krudo pisá aki, ku ta e úniko ku bo por drai den refineria aki pa saka plaka for djele, ta for di Venezuela. Venezuela so tin krudo hopi pisá ku bo bisa ok bo por bai bo por bai drai akinan. Pero kon bo ta haña e krudo ei? E krudo en partikular aki ta hipoteká ku entre otro China i Brazil, pues Venezuela ta un opshon ku ta desminuendo. Awor e krudo pisá aki, si si bèrdat bo haye pa ròne den e refineria aki, bo bisa ta algu viable, i pero bo no por bai hasiel sin medewerking di por ehempel PDVSA. Te men ku bo tin ku demostrá di unda bo ta haye krudo, bo tin ku demostrá kon bo ta bai ròne refineria, kon bo ta make it viable, Pa bo draai e refineria aki. Awor, ora ku si bo no por mustra nada di esaki, anto e ta keda mesun kos, pasobra ta mustra atrobe ku ta interes pa e terminal tin atrobe. Ora bon pa e oil terminal ta tur kompania kere. Entre otro, Petrobras ta un kompania ku sigur a vosiverá su interes spesífiko p'e terminal. Kon kon Valero tin e awor aki, e posishon di Valero ta, ok, nan tin e oil terminal, Nan tin e merkadeo, e retail, nan nos bisa di benta di gasolin i diesel riba e isla, i nan tin e refinerianan ku ku nan tin ku wak kende ta skune. Awor, den nan kaso, nan ta desmantel'ele i nan ta paga pa e desmantelashon i nan por bende e produkto, nan por bende hero. Òf nan por bin ku kontraktnan ku sierto kompanianan ku bisa oke, bo ta a basta bo clean up, bo ta bai ke e material. Pues tur e contractonan ki por y finalmente Valero ta keda cu e terminal y e retail. Awor si bo hay un otro compania cu ta bin haci mesun co, e ke cumpra full e co, full e lugar, pa bin haci mes co cu Valero, e ke keda ke e oil terminal y e ta bay desmantela e refineria. Anto kon leu nos a bai? Nos no bai un stap verder. I peor ainda, si bo bai haya bo drenta aventura ku kompanianan ku bo no sa ken nan ta, pasobra e realidat ta ku bo no sa ken e kompanianan aki ta, anto bo ta haya bo ku un liability hopi grandi. Mester perkurá pa no aktua den desesperashon i kai den situashon mas pió ainda. Anto e ora ta mihó bo ta bisa, ok, si no apoya e kompania, bo ta kuminsá ku desmantelashon, uno ke ta dura, e ta dura pa añas, uno ke ta bai proveé trabou pa nos pais, uno ku eksportashon di e heronan aki ta ta yuda nos ekonomia, uno ku e belastingnan ku wòrdu pagá na e trahadónan lo yuda Aruba su ekonomia tambe. Intencion sigur no ta pa aumenta inseguridad p'e area di San Nicolas. Segun Rasmijn tanten cu no por haya un compania serio cu por demostra y proba cu nan por carga e operacion sostenibel pa un tempo largo y cu propio crudo no por bay den aventura. E deseo ta keda si pa un reapertura di nos refineria pero mester tin hopi cautela.